Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'dah. Seluruh musyrifah Ma'had Al-Jamiah YN Tulungagung yang saya cintai, saya banggakan. Seluruh mahasantri Ma'had Al-Jamiah YN Tulungagung yang saya cintai, saya banggakan, juga kepada seluruh pemirsa dimanapun berada yang mengikuti kajian kitab Uqudul Lidan pada Daurah Ta'lim At-Turathi angkatan ke-5 yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah, kesempatan kali ini kita bisa melanjutkan kembali ngaji kita untuk thalabul ilmi bersama-sama, yakni kajian kitab Uqudul Lidan dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun. Sholawat salam barokah semoga senantiasa terlimpah ruahkan kepangkuan baginda agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita nantikan syafaatnya min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Baik, kita awali terlebih dahulu sebagaimana biasa. Biridhaillah li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala ma nawa salafuna shalih wa nakhussu jami'a masyayikhina masyayikhil kiram wa asatidina asatidil kiram jamil musannifin muallifin muallif hadzal kitab Syekh Muhammad Ibnu Umar Al-Jawi wa jami'i talamidina syaulillahi ta'ala lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalatu wassalamu 'alaika wa 'ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, 'allimni wa rabbini. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun utawi iki iku ana faedah suwiji. Ya juzu wenang lizauji keduwene wong lanang, lizauji keduwene bojo lanang apa ayat riba yen to mukul sapa zaujatahu ing bojo wadone zauj ala tarki zinati krana ninggal pepaes. Bahwa hale utawi zauj iku yuri duha ngarepaken sapa rajul ing zina ing zaujah kok zina iku yuri duha ngarepaken sapa zauj ing zaujah wa tarkil ijabati lan ninggal nyembadani ilal firasyi maring lemek wa ayadribalan yento mukul sapa zauj ing mar'ah alal khuruj. Mar'ah maksudnya zaujatah gitu ya, zaujah. Alal khuruj ing ngatasi metu minal manzili saking omah bi ghairi idnihi kelawan tanpa idine zauj. Wa ala dzurbiyalan ing ngatasi mukul zaujah. Wa ala dzurbiyalan ing ngatasi uliye mukul zaujah alwalada ing anak alladzi rupane anak layak kilukang durung bisa mikir sapa walad inda bukaihi ing dalem nalikane nangise walad au ala syatmi ajnabiyin utawa ing atase misui lanang liya wa ala tamziki thiyabi zauji lan ing atase nyuwek dodote utawa klambine bojo lanang wa akhdhi lihiyatihi lan ngalap jenggote zauj wa qauliha lan ucapane zaujah lahu maring zauj ya khimaru ing ya khimaru ya balidu he wong kang gebel wa an
syatamaha senajan misui sapa zauj ing mar'ah utawa ing zaujah ya zaujah mar'ah zaujah qabla dzalika ing dalem sadurunge mengkono-mengkono kauliha wa ala kashfi wajhiha lan ing atase oleh buka wajah mar'ah wajah zaujah li ghairi mahramin maring liyane mahram autukalimuha utawa ucapane utawa omong-omongane zaujah ma'ajnabiyin sartane lanang liya autakallumiha utawa omong-omongane zaujah ma'zauji sartane bojo lanang liyasma'a supaya ngrungu sapa al ajnabiyu wong lanang liya sautaha ing suarane zaujah au yataiha utawa aweh zaujah min baitihi saking omahe zauj maing perkara lam tajur kang ora lumaku opal adatu adat bi'toihi kelawan aweh ma wa alam tinai halan ing atase oleh nyegah zaujah minal wasli saking nughani utawa nepung ya minal wasli saking nepung sana wa fidor bihalan minal wasli saking nepung sana wa fidor bihalan iku tetep ing dalem mukul zaujah ala tarki sholati ing atase ninggal salat kaulani utawi kaul loro asohuhuma utai luweh sohae kaulani lahu iku tetep kedue zauj dzarbuha utai mukul zaujah ala dzalika ing atase mengkono-mengkono tarki shalah idalam taf'al arikalane ora agawe sapa zaujah bil amri kelawan perintah. Faidatun ada sebuah faidah ya jusuli zauji ayyadriba zaujatahu ala tarki zina. Seorang suami diperbolehkan untuk memukul istrinya disebabkan karena istrinya itu meninggalkan berias diri, gak macak begitu, gak gelem macak ketika sang suami itu sedang membutuhkan. Jadi suami itu dibolehkan untuk memukul istrinya kalau seandainya istrinya itu pas suaminya itu membutuhkan. Dalam tanda kutip ya, mesti pahamlah teman-teman semuanya apa yang dimaksudkan dengan membutuhkan di situ. Nah, ternyata ketika membutuhkan itu istrinya nggak mau merias diri, nggak mau macak, gak gelem wedaan, gak gelem gincuan atau mungkin pakai minyak wangi dan seterusnya. Nah, itu diperbolehkan suami memukul istrinya dalam keadaan seperti itu. Tetapi harus dipahami juga bahwa memukulnya sekali lagi tidak boleh itu yang menyakitkan, dalam tanda kutip ya bisa mencacatkan fisiknya dan seterusnya seperti yang kemarin sudah disampaikan. Juga misalkan kalau pas suami memang benar suami itu istri sedang ingin tapi suami tidak ingin, watarkil ijabati ilal firash. Nah, itu boleh, tidak apa-apa, suaminya diperbolehkan itu. Tapi kalau perempuan, kalau menurut sabda hadis itu, maka semalam-malam nanti malaikat itu melaknat dia. Lah itu penaan wong lanang gitu ya. Wallahu a'lam, itu keterangan yang ada di sini demikian. Wa yadribaha 'alal khuruj minal manzil bi ghairi idzni. Kalau seandainya istri itu keluar rumah tanpa izin suami, boleh juga. Misalkan suami memukulnya dalam maksud untuk mentarbiahnya. Jadi kalau mau keluar ya izin dulu dong sama suaminya. Sudah punya suami kok tidak mau izin pada suaminya. Nah, ini perlu untuk diperhatikan.
Wa ala dzarbiyal walada alladzi la yaqilu inda bukaihi. Memukul anak yang belum berakal. Ya mohon maaf, ini memang biasanya orang perempuan ya nyok jibek gitu ya, ngerasane anak nangis, anak begini rewel dan seterusnya, akhirnya emosinya tidak terkendali. Anak kecil yang belum berakal dipukul, yang belum mayis itu pukul. Karena apa ya? Karena ini misalkan karena sedang emosinya memang tidak bisa tertahan. Nah ini boleh seorang laki-laki memperingatkan istri dengan cara memukulnya. Tetapi sekali lagi catatannya seperti yang kemarin sudah disampaikan, tidak boleh itu menyakiti sampai membuat cacat, memukul wajah dan seterusnya, itu tidak diperkenankan. Aw alasan mi ajnabian utawa ngelok-ngelok nih misuwinya nggone wong liya, ya boleh. Atau mungkin tamziki siyabuz zauj, nyuwek-nyuwek klambine bojone dan seterusnya. Atau dia sedang berbincang-bincang dengan laki-laki lain atau berbincang-bincang dengan suaminya tapi suaranya dikerasne, suaranya diangkat tinggi supaya lelaki lain itu bisa mendengar suaranya. Ini juga tidak diperbolehkan. Atau ngelokne bojone, ya himar, nyelok bojone siapa sih ini, julukan-julukan yang jelek-jelek itu loh. Kadang-kadang ini kan menjadi satu hal yang ini ya, di adat-adat Jawa itu kadang-kadang nyok enek nunen-nunen nyeluk bature sakarepe dhewe, Pak Ijo, Pak Inem, atau mungkin padahal namanya bukan itu, namanya Bu Agus, nah nyeluk malah dadi elek. Nah itu tidak diperkenankan. Dan seterusnya dan seterusnya. Atau juga karena misalkan memberikan sesuatu yang ada di rumah suaminya kepada orang lain tanpa seizin suami, atau memberikan sesuatu yang tidak sesuai dengan adat yang biasanya diperbolehkan untuk mengizinkannya. Nah ini juga tidak boleh. Nah bagaimana kalau seandainya istri itu meninggalkan sholat, boleh enggak seorang lelaki memukulnya? Maka ini ada dua qaul. Ada dua qaul. As-sahhuma lahu dzarbuha ala dzalika idza lam taf'al bil amr. Yang lebih sahih adalah diperkenankan untuk memukulnya. Nah, tinggalnya sholat boleh dipukul, ya boleh dipukul kalau dia tidak taat, ya. Wa'lam lan ngawurono sapa sira, wa'lam lan ngawurono sapa sira annahu ing temen setune kelakuan. Aisyana tegese kelakuan iku yang bagi sayubjo, iku yang bagi sayubjo ayu telabu tegese den suprih, ayu telabu tegese den suprih lirajuli keduwene wong lanang, lirajuli keduwene wong lanang apa ayu siyen to wasiat sapa rajul, apa ayu siyen to wasiat sapa rajul imra'atahu ing bojo wadone rajul. Ayak muruha tegese perintah sapa rajul ing imra'atah, wa yudzakiru halan ngelingaken sapa rajul ing mar'ah, wa yasta tifa lan yento melasi sapa zauj biha kelawan mar'ah, wa yasta tifa lan yento melasi sapa zauj biha kelawan mar'ah. Wa fil hadis lan iku tetep ing dalam hadis rahimallahu tawi qol rahimallahu, rahimah melasi sapa Allah Gusti Allah, sapa Allah Gusti Allah rajulan ing wong lanang, kala kang ngucap sapa rajul, ya ahlah ing qol ya ahlah, ya ahlahi ahli ingsun, salatakum ngreksa sira ing salat sira kabeh, siamakum ngreksa sira ing poso sira kabeh, zakatakum ngreksa sira kabeh ing zakat sira kabeh, miskinakum melasono sira kabeh ing wong miskin sira kabeh, yatimakum melasono sira kabeh ing yatim sira kabeh, jiranakum melasono sira kabeh ing tangga sira kabeh. La'allallah menawa Gusti Allah iku yajma'ukum ngumpulaken sapa Allah ing sira kabeh ma'ahum sartane miskinakum yatimakum jironakum fil jannati ing dalem swarga, fil jannati ing dalem swarga. Wa alam annahu yang bagi ayat laba lirajuli ayyusya imratahu,
ketahuilah bahwa sungguhnya itu dianjurkan bagi seorang lelaki untuk berwasiat kepada istrinya, memerintahkan kepada istrinya, juga berbelas kasih kepada istrinya. Dalam sebuah keterangan hadis yang lain itu disebutkan bahwa Allah Subhanahu wa taala itu mengasihi para lelaki atau suami-suami yang mau untuk berwasiat kepada istrinya supaya menjaga sholatnya, menjaga puasanya, menjaga zakatnya, supaya istrinya itu melasi orang-orang miskin, kemudian anak-anak yatim, tetangga-tetangga mereka. Ya barangkali saja atau mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan mengumpulkan bersama mereka besok di surga. Wa yunfiqolan yento paring nafkah sapa zauj alaiha ing atase imroah ala qadri wus'ihi ing atase kira-kirane kekuatane zauj atau rajul, ya kembalinya kepada rajul juga boleh. Wa yastahmila lan yen to nanggung sapa rajul alaiha ing atase imro'atah idza adzathu ari kalane nglarakaken sapa imro'atah ing zauj bi an yasbiro gambar yen to sabar sapa zauj ala idza iha ing atase bilarane zaujah wayatalat lan yento melasi sapa zauj biha kelawan zaujah bi ayyudariha gambare yento biasaken sapa rajul ing mar'ah bil ma'rufi kelawan bagus. Fa innahunna krana temen setuhune zaujat wedok-wedok iku nakisatu aklin pira-pira wong kang sudo akale. Karang ngono to. Iku nakisatu aklin pira-pira wong kang sudo akale. Wa dininan agamane. Wa yastamil 'alaiha idza adathu wa yunfiqu 'alaiha 'ala qadri wus'ihi. Jadi seorang lelaki itu juga memberikan nafkah kepada istrinya sesuai dengan kemampuan yang dia miliki. Ya aja pelit-pelit nemen, ning ya aja ngelos-ngelos nemen. Harus bisa untuk mengatur, mengelola. Kira-kira dengan kekuatan atau dengan kemampuan yang dimilikinya, apa yang bisa diberikan kepada istrinya itu harus diberikan. Kalau misalkan disakiti, sebisa mungkin untuk menahannya, bersabar, jangan terlalu gampang untuk marah. Welas kepada istri, biayudari habil ma'ruf, menggaulinya dengan cara yang baik, karena sesungguhnya para wanita itu nakisatu aklin, kurang akalnya. Loh kok demikian, bagaimana ini? Maksudnya kok kurang akalnya itu bagaimana? Dinisbatkan kepada seorang laki, maka wanita itu nakisatu aklin, kurang akalnya. Lelaki itu lebih mampu untuk menahan dirinya dalam segala urusan. Pertimbangannya lebih matang. Kemudian nakisatu dinin, kurang agama. Kenapa? Dalam keadaan haid, maka seorang perempuan tidak diizinkan untuk sholat, tidak diizinkan pula untuk berpuasa, dan lain sebagainya. Nah, ini termasuk diantara hal-hal yang membuat keberadaan para lelaki itu lebih unggul dibanding para wanita. Wa fil hadis lan iku tetep ing dalam hadis, laula annallaha utai ko laula annallaha lamun ora ono temen setune Gusti Allah iku satara nutup sapa Allah almar'ata ing wong wadon bil haya'i kelawan izin
bil hayai kelawan izin, lakanat semongko yekti ono sapa mar'ah, lakanat mongko yekti ono sapa mar'ah iku latusawi ora madani sapa mar'ah ora madani kafan ing sak cawuk, kafan ing sak cawuk min turabin saking lebu, wa ay yuslikaha lan yento ngambahaken sapa rajul ing mar'ah sabilal khairi ing dalane kebagusan, sabilal khairi ing dalane kebagusan. Dalam sebuah keterangan hadis yang lain itu disebutkan, laula annallaha sataral mar'ata bil haya'i lakanat latusawi kafan min turabin. Seandainya Allah Subhanahu wa taala itu tidak menutup para perempuan dengan sifat malu, seandainya Allah tidak menitipkan rasa malu dalam diri seorang perempuan, maka seorang perempuan itu latusawi kafan min turabin. Perempuan itu tidak lebih berharga dari satu cawuk gegem, dari satu cawuk satu genggam tanah. Artinya apa? Sangat rendah ketika rasa malu itu sudah hilang dari diri seorang perempuan. Seandainya Allah tidak memberikan rasa malu dalam diri seorang perempuan, jadi orang perempuan itu nafsunya sesungguhnya lebih besar dibandingkan laki-laki, nafsunya lebih besar. Hanya saja Allah kemudian menutupinya dengan rasa malu itu. Maka yang perempuan itu kalau sudah hilang rasa malunya lebih gila nih. Coba kita bayangkan, coba ketika teman-teman misalkan berjalan di ke alun-alun atau mungkin ke kota, yang cenderung membuka auratnya, yang kalau sudah kehilangan rasa malunya itu membuka aurat sing luweh kendel ya wong wedok timbangane wong lanang. Loh, kenapa itu terjadi? Ya itulah Allah Subhanahu wa taala kalau sudah mengangkat rasa malu dalam diri seorang perempuan, maka perempuan itu nggak ada harganya, lebih hina daripada satu genggam tanah. Nah, oleh karena itu seluruh mahasantri dimanapun berada hendaknya senantiasa menjaga titipan Allah, amanah Allah, rasa malu yang ada di dalam dirinya itu jangan sampai kemudian hilang, karena ini akan menjadi perisai, akan menjadi tameng dalam diri kepribadian para mahasantri, sehingga akan menjadi orang-orang yang betul-betul mampu untuk menjaga muruahnya, menjaga harga dirinya, sehingga tidak dilecehkan oleh siapapun. Wa yuslikha 'alal sabilil khair. Jika hendaknya seorang laki-laki itu mengarahkan istrinya ke jalan yang benar, ke jalan yang benar. Jangan sampai istrinya itu melakukan hal-hal yang tidak benar, ya, melakukan hal-hal yang tidak benar. Qala dawuh sapa Romli, Imam Romli fi Umdatir Rabih, ing dalam kitab Umdatir Rabih, laisa ora ono iku lahu keduweni zauj apa dzarbuha mukul zaujah ala tarki sholati ing atase tinggal salat. Aibal yaktasiru tegese aibal yaktasiru balik ngringkeso sapa zauj alal amri ing atase perintah, kama kaya keterangan kala kang ngendikaaken ing ma sapa Atiyatu Imam Atiyah, wa ayyu alima halan yento mulang sapa zauj ing imro'ah ma ing perkara tahtaju kang butuh sapa imro'ah ilaihi maring ma fiddini ing dalam agama min ahkami thaharati nyatani saking piro-piro hukume sesuci, kal khusli kaya dene adus
minal haidhi saking haid, wal jinabati lan jinabat, wa kal wudhu'i lan kaya dene wudu, wa tayammumi lan tayammum, wal haidhi lan haid ai mingkul lima tegese saking sekabehane perkara ya ta'allaku kang hubungan apa ma bi kelawan haid. Falladhi mongko utahe perkara labudha kang wajib min irsyadin nisa'i saking nuduhaken pira-pira wong ladon ilaihi maring alladzi fil haidi ing dalem haid iku bayanu sholawati nerangaken pira-pira salat alati takdiha kang nekani sapa imro'ah ing sholawat fa innaha krana temen setuhune imro'ah iku mahmang qata'ah semangsane dadi pegot apa damuha getihe haid kubailal maghribi ing dalam sedurung titike maghrib bimikdari rokaatin kelawan kira-kirane sak rakaat fa alaiha mongko iku tetep ing atase imro'ah qadha zuhri utawi ngadzani salat zuhur wal asri lan salat asar wa idzan qata'alan ari kalane pegot apa dam kubaila subhi ing dalem setitik kubaila subhi ing dalem setitik waktu subuh sadurunge waktu subuh bimikdari rakaatin kelawan kira-kirane sak rakaat fa alaiha mongko iku tetep ing atase imro'ah qadhaul maghribi utahe ngadani salat maghrib wal isya'i lan salat isya. Wa hadza utaiki iki keterangan iku aqallu maki luweh kidik-kidike perkara yuraihi kang ngrekso ing ma yuraihi kang ngrekso ing ma sapa anisa pira-pira wong wadon kadza kaya mengkene qaul fil ihya'i ketutur apa za ing dalam kitab ihya. Nah, wa ayas mana tadi? Jadi seorang lelaki suami itu seharusnya bisa mengarahkan istrinya untuk melakukan hal-hal yang baik. Imam Romli di dalam kitab Umdatur Rabih menjelaskan bahwa seorang laki-laki tidak diperkenankan untuk memukul istrinya karena meninggalkan sholat. Ini pendapat Imam Romli, bahwa bagi beliau cukup dengan memerintahkannya saja. Kemudian juga seorang suami wajib untuk mengajar istrinya apa yang dia butuhkan dalam hal agamanya, dari berbagai macam hukum-hukum bersuci, hukum-hukum tentang haid, hukum tentang sholat, ibadah-ibadah yang lain dan seterusnya dan seterusnya. Ini merupakan kewajiban dari suami. Jadi jangan sampai nanti memilih suami yang tidak bisa menunjukkan kepada hal-hal tersebut. Atau kalau toh memang Allah menakdirkan, karena kita kan kadang-kadang milihnya pinginnya sing api, tapi Tuhan berkata lain, Tuhan berkehendak lain. Jadi nahnu nurid walakinnallaha yaf'alu ma yurid. Kita punya rencana, punya keinginan, tetapi nyatanya Allah lah yang menentukan semuanya itu. Maka apa yang kemudian harus kita lakukan? Kita harus belajar ngaji juga. Makanya penting ini untuk kita pahami. Apalagi urusan-urusan perempuan itu sangat pelik, sulit, kaitannya dengan masalah haid, kaitannya dengan masalah nifas dan seterusnya. Itu hal yang cukup sulit. Karena itu perlu untuk belajar secara sungguh-sungguh, belajar secara benar, supaya nanti kita bisa mengetahui hukum-hukum agama secara benar. Baik, terima kasih teman-teman. Untuk malam hari ini, untuk kali ini cukup. Kita tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin.
Kita lanjutkan di kesempatan esok hari, semoga bermanfaat khususnya bagi pribadi saya, umumnya untuk teman-teman semua. Billahi taufiq wal hidayah, wa minar rasul sallallahu alaihi wasallam asy-syafa wa tarbiyah, wa minal khaus radhiyallahu an nadrah wal barakah wal karamah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.